Ni bula vinaka na wekaqu, o ni sa vakarorogo tiko mai na tiki ni aua oqo ena noda vuli meda vulica na vosa ni Kalou. Au kidavaki kemuni yadua, ia au kerea me dua rawa na noda masu. Tamai keimami mai lomalagi, na Kalou levu, na Kalou vinaka, na Kalou dauveibuli, na itaukei kei lomalagi kei vuravura tale ga. Tiki ni aua oqo, keimami via rogoca na domomuni, keimami via vakuria na neimami kilai kemuni mai na nomuni vosa. Keimami kerea tiko na nomuni Yalo Tabu, vakavulici keimami ga mai na iVola Tabu ena vuku i Jisu na iVakabula. Emeni. Wekaqu lomani, au vakavinavinaka ni rawa ni ko taura tale na tiki ni gauna oqo me vakuri kina na noda vuli, ena noda vulica tiko na iulutaga levu, oya na ivakavuvuli dina na yavu ni noda lotu. Na ivakavuvuli dina na yavu ni nona lotu dina na Kalou. Eda sa mai raica tiko ena noda ulutaga e vica sa oti oqo na ka e baleta na veibuli, na itukutuku se na italanoa me baleta na veibuli. Ia mai na ulutaga sa oti eda sa mai raica tiko kina na veika e a buli ena veiono na siga, ka da sa na mai vakuria nikua na kena buli na tamata meda raica vakamatailalai vakalailai. Na kena buli na tamata e ka talei dina ni da raica na kena italanoa, koya e vola itukutukutaki tiko i ke. Koya gona na ikarua ni tukutuku se italanoa ni buli ni tamata kei na nona itutu kei na nona itavi ki na veika sa buli oti tu, koya eda na raica nikua, tekivu mai na Vakatekivu wase e 2, tikina e 4 ki na 25. Na itukutuku vakadeitaki ni veibuli e tekivu vei koya na Kalou. Iko kila vinaka, Vakatekivu wase e 1 tikina e 1, ena ivakatekivu sa buli lomalagi kei vuravura na Kalou. Ena Vola Tabu vakavalagi e kena kina, "In the beginning, God." Kena ibalebale sara tiko ga ya, ena ivakatekivu na Kalou a tekivu kina ni a sa bula rawa tu. Qai drodro yani me laki yacova na buli ni tamata. Tekivu na veibuli ena veika kece sa buli, sa qai mai buli tu na tamata ena ikaono ni siga. Eda sa raica oti mai na kena buli na lomalagi, na vuravura kei na lewena kece, me tu vakarau kece na veika oqo, qai buli na tamata me qarava, ka qarauna tiko na ka kece sa bulia na Kalou. Na Kalou e vakatakila ena nona veibuli na gagadre levu tiko, na gagadre levu tiko ni lomana me dau veitauraki ka veilasamaki tiko kei na tamata sa bulia. Ena vosa vakavalagi na fellowship. Na Kalou e gadreva me dau tiko vata ga, veilasamaki tiko vata kei na tamata koya sa buli oti. Vosa vakavalagi vakayagataki kina na vosa oqo fellowship. Fellowship, e dua e kaya, e kena ibalebale, two fellows riding on the same ship, going to the same direction. Na noda veilasamaki tiko kei na Kalou e vaka tiko na tamata vata kei na Kalou, e rau vodo vata tiko ena dua na waqa, ka rau gole tiko ki na dua na ilakolako oqo, na ilakolako oqo e lai yaco sara ki na bula tawamudu. Same destination, rau lako vata tiko kina, eternal life, vata kei na Kalou tale. Dina ni sa mai cala na tamata, na Kalou se gadreva tiko ga meda veilasamaki tiko, veitauraki tiko vata kei koya. Baleta na ilakolako oqo vata kei na Kalou, eda na lai yaco tale ki na bula tawamate rawa tale. Vakacava, iko bau vinakata mo fellowship tiko vata kei na Kalou? Two fellows riding on the same ship, going to the same destination? Io, e a na inaki noda vulica tiko na vosa ni Kalou, me rawa ni da yaco bula kece ki na vanua sa vakarautaka tiko na Kalou. Na Kalou dauveibuli sa taura sara mai na imatai ni kalawa levu, me sa mai lia tamata sara ka maliwai keda ko Imanueli, ena bula nei Jisu Karisito na Luvena. Sa dusia vei keda na gagadre ni Kalou me tiko vata ka veimaliwai kei keda na nona ibulibuli talei ka lomani, ka da wekana talei tiko ga. Na kena buli oti na lomalagi kei na vuravura kei na lewena, ka ra sa vinaka sara, e kaya na vosa ni Kalou. Sa vakarautaka na vuravura vinaka sara na Kalou me vakaitikotiko kina na tamata. Tagane kei na yalewa e a rau okati me rau tamata ruarua, ko i rau na nona ibulibuli cecere talei ka mataitaki sara na Kalou. Na taro, ko cei na Kalou ka buli rau? Kena isau, ko iratou tolutolu na lewe tolu vakalou era vakaitavi ena buli ni tamata. Vaka e kaya na Vakatekivu wase e 1, 26. Tou ia, tou bulia. Na tou, kena ibalebale, koya ga na Kalou, eratou le tolu. Koya ga ka yavala tiko vakalevu sara ena veibuli, sega tale ni dua tani, o koya ga na Kalou na Luvena, na Karisito, sa bula mai na gauna tawamudu sara, ko Jisu ni bera ni mai lia tamata. Tou ia, kena ibalebale, o iratou sara ga na le tolu vakalou, eratou a cakacaka ka veiqaravi ena buli ni tamata. Ni da vulica na ka e baleti rau na vuda o Atama vata kei Ivi, sa vukei keda ena noda kilai keda vakavinaka sara. Na inaki ni veibuli oqo. Veika kece e bulia na Kalou sa yavutaki ena loloma. Ka ga ko rawa ni wilika na ka e yavu ni veibuli kei na ka kece ga e cakava na Kalou ena imatai ni Joni wase 4 na tikina e 8. Ni sa loloma na Kalou, kena ibalebale na ka kece ga e cakava se bulia e yavutaki tiko na yavu oqo ni o koya e Kalou loloma. Sa buli keda na Kalou meda nona daulomani, ka me rawa tale ga ni da dau lomani koya lesu tale yani. A na inaki ni veibuli. Na inaki tudei ni bulia na Kalou na vuravura baleta me nona itikotiko tudei na tamata me tawamudu. Sa buli sara na tamata na ibulibuli cecere duadua. Nanuma na wekaqu, meda ucui koya, eda a buli meda ucui koya. Meda ucui koya ena noda cakava na ka vinaka sara. Ni da cakava tiko eso na ka me vaka na veibuli e a caka vinaka sara vei keda. Nanuma tiko na gauna sa buli kina na ka kece ga, Kalou sa qai kaya tiko vaqo, ni sa raica na ka sa buli sa vinaka sara. Kena ibalebale oya, me vakavulici keda eda a buli ena inakinaki qo meda ucui koya na Kalou. Se cava ga na ka eda kitaka, me caka sara vakavinaka. Na nona veibuli gona na Kalou me rawa ni vakacerecerei ka dokai ko koya mai na veika sa buli. Rogoca mada na Same 19:1 ki na 4. Sa tukuna na lagilagi ni Kalou ko lomalagi, ka sa vakatakila na cakacaka ni ligana na maliwa levu, oya na galaxies. Sa dau tukuna na vosa na veisiga sa veitarataravi, sa sega na itukutuku, sa sega na vosa, sa sega ni rogo na domodra, sa lako yani ga ki vuravura taucoko na nodra ivakarau, kei na nodra vosa ki na iyalayala kei vuravura, sa viri toka ko koya me kena vale na matanisiga. Na veika buli era tu ena maliwa levu, ena maliwa lala tu qo, matanisiga kei na vula, eda rawa ni raica, e vakacerecerei kina na Kalou dauveibuli o koya ka bulia. Na veika bula era vakadinadinataka tu na Kalou vuku ka veibuli. Ni sa kune na veika ni Kalou, a vuni tu. Io, na nona kaukauwa tawamudu kei na nona tu vakalou. Ni sa kilai oti na veika sa buli mai na gauna sa buli kina ko vuravura. Koya oqo sa sega kina na nodra iulubale. Na wekaqu, rogoca. Sa rauta me cata na Kalou, me viavia kalou ko tui Papiloni o Nepukanesa, qai vakavulici koya me kana co, me kana co mada me vaka na bulumakau me yabaki vitu. O raica oqo ena Taniela wase 4, tikina e 32. Na Kalou dauveibuli taudua ga me qaravi se me da sokalou kina, ni o koya ga a veibuli. Veika kece da raica tu oqo ena maliwa lala, ena veika bula vakavolivoliti keda, e dusia tiko vei keda ni tiko na Kalou dauveibuli. Ena sega na noda iulubale ke da digitaka me da vakalou ki na dua tani tale na ka. Me da vakalou ga vei koya ka veibuli. Cava gona na vuna eda via qarava kina eso tale na kalou tani? Eda sega ni veivala kei ira na tamata, kei ira ga na veivavakoso yalo ca. Rogoca na testimony nei Nepukanesa oqo. Ia ko i au ko Nepukanesa, ni sa oti na kana karasi oqo. Ia ko i au ko Nepukanesa, kau sa vakavinavinakataka, ka vakalevulevuya, ka vakarokorokotaka na Tui kei lomalagi. Ni sa dinadina kece ga na nona cakacaka, ka sa dodonu na nona ivalavala. Ia ko ira era viavia levu, era viavia levu voli, sa rawa vua me vakamalumalumutaka. Nepukanesa e kaya tiko vaqo, na kana karasi a lai cakava yabaki vitu, e dina, baleta ni Kalou e sega ni dodonu meda dabe, meda qaravi me vaka na Kalou, me vaka e a cakava o Nepukanesa. Na Kalou qai vakarautaka, vakaraitaka vua o ira era viavia levu voli, na Kalou e rawa vua me vakamalumalumutaki ira. One day mafatu, e? Io, na wekaqu lomani, na Kalou dauveibuli eda veituberi tiko oqo meda sa qaravi koya duadua ga o keda na ka buli. Na ikavitu ni siga, na Siga Tabu, na siga Vakarauwai, oya na nona ivakananumi ni veibuli cecere ka cakava na Kalou cecere. Na veisiga tabu ena siga ni qaravi Kalou matanisiga, oya na imatai ni siga ni macawa. Oya na siga Sade, e ivakaraitaki ni viavia levu vua na Kalou dauveibuli. Ka cakava na manumanu se na sea beast, ka ra muria tu na veilotu ka vakasiga-tabu tiko kina, me tokona tiko na Antichrist, na meca i Karisito, ena worship vei koya na gata levu se na tevoro. Ko na taroga, talatala, e kau mai vei na tikina ya? Wilika na Vakatakila kei na wase 13, ena qai matata kina vei iko. Meda vakabauta na creation, worship the creator on God's terms. Oya na ka e vinakati. Kacivi keda tu kina na Kalou ena iotioti ni gauna oqo meda cakava, ni bera ni da sota kei na Kalou dauveibuli tale, ni sa lesu mai na Kalou koya mai lia tamata. O iko sa sereki mai na veivakabobulataki mai Ijipita, se mai na bula vakavuravura, ko koya na Kalou sa veisereki mai ena nona vinakata me maroroya na nomudrau veiwekani, veilomani, vakaveiwekani. Koya na Kalou dauveibuli e vinakata me rau veiwekani tiko ga vata kei koya na tamata o koya a bulia. E kaya vei iko o koya, me kakua vei iko na kalou tani, ko i au duadua ga. Lako Yani 20, tikina e 3 oya. Rogoca na wekaqu, eda sega ni veivala tiko kei ira na tamata. Eda veivala tiko kei ira na veivavakoso yalo ca, na itona i Setani, me ra temaki keda na tamata na ibulibuli talei ni Kalou, meda qaravi ira, ka sega ni qaravi koya, o koya ka buli keda. Sa temaki Jisu ko Setani me sa cuva sobu ka vakarokoroko vua. Vakarokoroko ga vua. Baleta e rawarawa cake me mai na mate ena kauveilatai na cuva wale ga vei Setani. Rogoci Jisu e kaya vei Setani, mo lako tani Setani, ni sa volai, mo vakarokoroko, worship vei Jiova ga na nomu Kalou. Rogoca na wekaqu, ko Setani mada ga, Jisu e kaya vua, o Jiova na nomu Kalou, baleta o iko e dua na ka buli. Qaravi koya duadua ga. Maciu wase 4 tikina e 10. De ko sega tiko beka ni kila ko cei ko qarava tiko. Wilika nomu iVola Tabu, vakamuria tiko na porokaramu oqo, ena rawa ni rai kina na matamu, ena dolava na Yalo Tabu, mo muria ga na iVola Tabu. Na ka e baleta na qaravi Kalou, dauveibuli, dauveibuli vou, e dua bau ga. Kedaru na ka buli lomani, me daru tukuna vei Setani, mo lako tani, Setani. Kedaru na vakarokorokotaki Jiova ga na Kalou. We will worship God the Creator. Ka qaravi koya duadua ga. Baleta ni sa volai na ka mo tukuna vei Setani, mo lako tani, ko koya ena dro tani, ni ko sa tukuna vua na lewa nei Jisu Karisito. Toso sara vei Jisu ka vakarokorokotaka na Kalou ena nona siga ni vakacecegu, na ikavitu ni siga, oya na Siga Vakarauwai, ko Jisu e kena Turaga. Marika wase 2 na tikina e 28, a sa Turaga tale ga ni siga ni vakacecegu na Luve ni tamata. O cei e kaya oya? Kaya oya Marika se o Jisu? Jisu e kaya, qai vola tu o Marika. Jisu e kaya o koya ga duadua ga na Turaga ni siga ni vakacecegu. Kakua ni vakatara me tarovi iko na itutu, bisinisi, na iyau, se na rogo, mo kua ni toso kina vei Jisu. Na ka me baleta na vakarokorokotaki se na worship ni Kalou, o Jisu Karisito na Kalou, a mai vakaraitaka na kena icakacaka. Jisu ga a mai vakaraitaka na icakacaka ni qaravi ni Kalou dauveibuli. Kakua ni vakarokoroko se cuva vua na ka buli, na creature. Kena ibalebale tiko ya, ni ko sa kila ni tiko na Kalou dauveibuli, a bulia na ka kece ga ena loma ni ono na siga, vakacegu na ikavitu ni siga, koya mo qarava. Kevaka o vakabauta tiko ni iko na ka buli. Kena ikarua, me kakua ni vakarokorokotaki se cuva vua meda cuva vua e dua na ka e buli. Kena ikarua, meda muri Jisu. Colata na noda kauveilatai ka muri koya. Eda na dredrevaki, cati, cemuri mai vale, se vakamatei sara ena vukuna. Ke a caka vakaca sara vua na Turaga ena vuku ni qaravi ni Kalou dina, daru mai muri Jisu ga. Bau mai, tou mai vano, e? Kena vosa vaka-Ra. Mai, da sa mai qaravi koya ga. E levu cake na ka e a caka vua. Na ka lalai kece qo e sega wale ga na betena. Muri Jisu ga, colata tiko na nomu kauveilatai. Luke 11:28. A sa kaya ko koya, kaya o Jisu, sa kalougata vakalevu ko ira sa rogoca na vosa ni Kalou ka vakabauta. Iko bau vaqara kalougata tiko? Na wekaqu, kua ni vaqara kalougata tiko ena vaqarai au se na ilavo. Vunautaki tu qo vei iko ena veisaqata kece ga qo, na prosperity gospel. Mo rawa ni vakaiyau ni ko lako mai vei Jisu Karisito. Ke o via kalougata, o Jisu e lako mai mai na gusuna na vosa eda raica. Kevaka ko via kalougata, rogoca na nona vosa, muria. Sa sauma o Jisu na vosa ni veivakalougatataki vei tinana. E a vosa tiko o Jisu, dua na marama qai vosa mai. Rogoca na Luke 11:27. Ia ni sa vosa tiko vaka oqo Jisu oya, sa dua na yalewa vei ira na lewe vuqa sa tabalaka cake na domona, ka kaya vua, sa kalougata na kete ko ni a sucu mai kina, kei na sucuna ko ni a sucuma. Jisu sa kaya sara. Ko Jisu e vakabibitaka tiko na isau ni nona vosa na yalewa oya, ni bibi cake na rogoci ni vosa ni Kalou ka muri. Sa ka mada ga na kawa ko lako mai kina. Ke tinamu mada ga o Meri na tina i Jisu, se o mani kawa turaga sara, ke o via kalougata, rogoca, muria na vosa ni Kalou. Sa levu na gauna sa da dau veitalanoataka tiko, au se tekivu mai, o ira na tukaqu era lotu vaKarisito mai, cabe mai na lotu, o ratou na kauta mai liu na lotu, mai Tubou, mai Veisotia. Ra lotu mai na tukaqu, au sa mai lotu sara qo. Sa da dau veiwalitaka tiko ni o yau, au 1G se 2G, kena ibalebale tiko ya na first generation se second generation Christian. E sega ni dua na betena ya. Na wekaqu, keda yadua meda veitaratara vata kei na Kalou Dauveibuli kei Jisu Karisito na iVakabula, meda veiwekani yadua vata kei koya. E sega ni dua na betena na nodra lotu mai na qase, e yacova tiko mai qo. Cava kaya o Jisu? E kalougata o koya e rogoca e daligana ka digitaka e lomana me muria na vosa ni Kalou. Dua ga noqu italanoa lailai mada. Keitou lako i Soso mai Naceva mai Kadavu. Tiko kina na turaga na Tui Naceva sa bale. Me keitou lai kerea me keitou vunau mai na nona yasayasa, me keitou vunau ena koro lailai o Yavitu. Oti na veiqaravi sa qai taro na turaga na Tui Naceva. Cauravou ni vei na nomudou italatala? Se cauravou toka kina na italatala e vosa tu yani qo. Neitou iliuliu sa kaya, e gone ni yavusa o Nakamakama, na mataisau ena toba o Kavala. A vaka sara tu qo o koya, oi, vinaka. Kedatou vata tiko ga, e? Tou sa kaya sara, io. Sega ni dede, nona galu toka sa qai kaya tale mai vaqo. Isa, o koya na gone sau mai na vuvale vakaturaga mai cake, e nomudou vasu. E baleti Josefa na tamana, e. Dou susuga, dou vakavulica ena vale ni tai yaya, ni sa cakava tiko na nona itavi, ni sa vunautaka voli tiko na matanitu ni Kalou. Kemudou ga dou qai taya tale na kauveilatai me lauvako kina na nomudou vasu, o koya na gone sau. Keitou sa veiraici, keitou sa tukuna lo, tiko vinaka na turaga qo, na turaga na Tui Naceva. Au sa lako tiko mai, au sa mai vakasamataka tiko, dua na ka na dina ni ka e kaya. Ia koya e turaga ni vanua, e kila vinaka tu na mataqali vosa e cavuta kei na ka e kaya tiko mai. Sa veidokai dina vua na Kalou. Ia vei au na kawa ni mataisau, e dua na leqa levu sa kaya tiko mai vei au. Cava ga e kaya tiko mai na turaga oqo? Cava e kaya o Jisu? E sega ni yaga na family tree. Na tamata vuku e tara na nona vale e dela ni vatu o Jisu. Kena ibalebale ya, Jisu vata i koya na vatu e rogoci na nona vosa na Kalou ka muri. Na wekaqu, eda sa dau boletaka ka kaya, o yau na tukaqu a kauta mai na lotu i Viti, na lotu qo e a liu mai, cava soti, cava soti. Na wekaqu, rogoca na vosa nei Jisu, ka cava? Ka muria. Na bula ni tamata, tagane kei na yalewa. Vakatekivu wase 2 na tikina e 7, a sa bulia na tamata na Kalou ko Jiova mai na kuvu ni qele, ka ceguva ki na ucuna na icegu ni bula, a sa yaco kina na tamata me yalobula. Au vinakata meu vakasamataka vaqo. Gauna sa bulia tu kina na Kalou na tamata mai na qele me vaka na nodra dau bulibuli na gone lalai na kindergarten. Sa dau ra vakayagataka na pate, ia na Kalou a vakayagataka na qele. Dua beka na bati ni wai, ulia vata na qele, sa qai buli tu na dagodago ni tamata. Gauna sa buli oti kina, na Kalou sa buli keda mai na kuvu ni qele ga. Na dagodago davo tu, sega tu na bula. Tekiduru na Kalou, sa qai ceguva ki ucuna na icegu ni bula. Ni sa ceguva ki na ucuna na icegu ni bula, sa qai yaco kina na tamata me yalobula. God gave man the first love kiss to give his breath of life to mankind. The internal organs began to move, blood began to flow, the brain begins to work, the eyes open. Who did man saw? Who did man see? God. Kalou, sa raica na tamata, sa raica na Kalou, sa raica na tamata, sa raica na Kalou. Cava beka sa qai kaya na tamata? O cei beka ko i kemuni? Cava e kaya mai na Kalou? O yau na Kalou dauveibuli. E au sa qai buli iko na imatai ni tamata. O iko na yacamu ko Atama, au a buli iko mo veiucui vata kei au na Kalou ko au buli iko. Baleta au lomani iko. Dear friends, it's all about love. Na veibuli ni Kalou e umani tiko kina na loloma ni Kalou. That's what creation is all about. Na veibuli eda vulica tiko oqo ena kena buli na tamata, e baleta tiko na Kalou dauloloma koya a veibuli. Ia ni sa buli oti na tamata, sa qai digitaka na tamata me cala. Na Kalou e a rawa me a varusa laivi na imatai ni tamata ya, baleta ni sa cala, me bulia vou tale e rua tale. Ia, kevaka e a cakava, o iko vata kei au daru sega ni kune nikua. Sa na dua tani tale ga o rau na rua ya. O iko vata kei au daru sega ni sucu, daru kalougata ni Kalou dauloloma a vakabulai Atama vata kei Ivi na tukada. Me rawa ni da vakawa mai, ni ra vakawa mai, yacovi iko vata kei au nikua, daru mai bula tu qo nikua. Ka nodaru na opportunity me daru qarava tale na Kalou o koya a veibuli. A sega ni cakava na Kalou me biu laivi na tamata koya sa cala. Instead, he revealed his plan to defeat the serpent and his personal involvement to save humanity. Sa qai bulia ga na Kalou ka tukuna vua na tamata, qo na sala e rawa ni drau na vakabulai tale kina. God's very own Son, the Creator himself, was to come to save us. Ena Vakatekivu wase 3 tikina e 15 ko na rawa ni raica kina ya. He did come 2000 years ago. Sa lako oti mai o koya. Kedaru sa mai tiko sara qo e bui ni gauna. Na wekaqu lomani, tukutuku ko rogoca tiko qo sa itukutuku ni nomu vakarautaki mo tavaka na nomu Kalou koya a buli iko mo bula. He came to save mankind so that his plan to inhabit the world be fulfilled. Na nona bulia na vuravura na Kalou me rawa ni vakatawai tiko mai vei keda kece na tamata. Na Kalou e a bulia na vuravura me vakatawai tiko, kakua ni vakalalai. Aisea 45 na tikina 18 e kaya vaqo: Ni sa kaya vakaoqo ko Jiova, ko koya ka bulia na lomalagi, na Kalou ko koya ka bulia na vuravura ka cakava, sa vakataudeitaka ko koya, a sa sega ni cakava me lala, sa bulia ga me tawa. Koi au ko Jiova, ka sa sega e dua tale. Setani e sasagataka tiko me vakatawai vuravura tiko, ka me vakamatea tiko na tamata ni bera ni tauri Jisu, me rawa ni lewe levu e rusa vata kei koya ni sa tadu mai na Kalou. Ia, na Kalou dau sotavi keda ena kena gauna donu. Sa sotavi keda tiko nikua ena nona itukutuku donu, me rawa ni da tavaki koya donu ni da sa digidigi donu. Na wekaqu lomani, na gauna sa gadreva kina na tamata me dua na nona itokani, sa bulia sara na Kalou e dua na yalewa. Isa, na Kalou sa rui Kalou vinaka. Ia sa sega ni kune vei Atama e dua na dauveivuke e yaga vua. Ia na Kalou ko Jiova sa vakayacora me biti Atama e dua na moce lutu, a sa moce kina ko koya, a sa kauta yani ko koya e dua na sui ni sarisarina, a sa cakava na lewena me veiuturi me kena isosomi. Ia na sui ni sarisarina ka kauta tani na Kalou ko Jiova mai vua na tagane, sa bulia kina e dua na yalewa, a sa kauti koya vei Atama. O, na Kalou sa rui talei, e sotavi Atama me vaka ga na nona dau via sotavi keda nikua. Ena sotava na noda gagadre tawamudu, na bula tawamudu me mai vakaikuritaki ni sa tadu mai ko Jisu. Na wekaqu lomani, kua ni vakawelewele tiko nikua. Na Kalou e taleitaki iko, a buli iko mo bula tawamudu ka veilomani tawamudu vata kei koya. Ni da sa mai cala, sa mai cakava tale o koya na kena cakacaka me rawa kina ni da vakabulai tale. Vakacava tiko nikua o iko, ni o rogoca tiko na vosa ni Kalou, cava sa nomu digidigi? Ke sa nomu digidigi mo qaravi koya ga na Kalou Dauveibuli, me daru masu. Tamai keimami, vinaka vakalevu na nomuni loloma. Vinaka vakalevu na nomuni a buli keimami, ni o ni lomani keimami, me rawa ni keimami bula tawamudu vata kei kemuni. Jisu ga na kena sala, vukei keimami, keimami ciqoma na nomuni vosa, ka muria ena nomuni loloma, keimami masu ena vuku i Jisu na iVakabula. Emeni.